Gai dri phwys o ddoron os gwelwch yn dda. Pan ti'n dysgu Cymraeg, mae'n bwysig adnabod dy lysiau, ac mae gwybod y gair am ddoron yn hanfodol, am dy helpu i weld yn well. I graffu'n bell tu mewn i'r treigliadau, hythu hwnt i ferfau, i beidio baglu dros gystraw wennau, a gwneud ffwl o ti dy hun. A ti'n eistedd mewn car cŵl gyda dy fes yn hongian allan, yn chilio i guriad y grŵf, yn gwrando ar dap o frawddegau poli parot yn yr heniaeth, sy'n llond ceg, ond yn cynhyrfu'r gwaed a symud y traed. Ti'n clicio bysedd i glec y Gymraeg sy'n bigog a llyfn yr un pryd. Mae'n dy ddenu di i lapio dy dafod o'i chwmpas a gwneud i ti wenu. Ambell waith, mae'r llif yn rhy gryf i nofio yn ei erbyn ddyn. Felly plymia i ganol y Gymraeg wedi'r cyfan. Os mae hi yw'r di newydd, fyddi di fyth yn mynd allan o ffasiwn.